Oke guys, hari ini kita buat tutorial pemasangan CRAN SHAFT dan blok baru MITSUBISHI TB33 mesin pemotong rumput guys. Oke guys, nampak dia punya piston pun sudah rusak. Ini semalam saya bongkar mesin ini guys, dan hari ini kita akan pasang dia guys. Piston pun sudah pecah dan blok pun sudah makan guys, kita akan tukar baru guys. Dan CRAN SHAFT pun sudah makan, kita akan tukar CRAN SHAFT baru dan juga bearing dan dua bearing kita tukar guys. Dan juga hose pun kita tukar guys, sudah keras. Oke guys, selamat menonton guys. Oke guys, hari ini kita buat pemasangan CRAN SHAFT TB33 Mitsubishi mesin rumput guys. CRAN SHAFT dan blok kita akan tukar ya guys. Blok baru dan ini bearing baru guys. Kita tukar sebelah bearing saja guys. Bearing ini masih elok, kita tukar sebelah ya. Oke guys, tukar ya guys. Ini bearing ini baru guys. Ini kita akan buka guys ya. Buka guys, langsung guys, pasangan bearing sudah siap guys. Senang saja guys menukar CRAN SHAFT. Masukkan ini dan kita akan taruh silikon dulu guys, silikon untuk kasket. Guys, ini silikon guys, kita akan taruh silikon supaya angin tak keluar. Jadi guys, kita akan taruh silikon. Silikon panas guys. Oke, sampai guys, masukkan ya guys. Sudah siap. Guys, pemasangan CRAN SHAFT sudah siap guys. Oke, sekarang kita ketatkan skru dia guys. Ketatkan skru, kita akan gunakan ini guys. Kita akan gunakan ini untuk ketatkan skru. Dia akan ketat guys. Kalau dia longgar, takut kompresor dia tak kuat. Oke guys, skru sudah ketatkan dan sekarang kita pasang hose. Ini adalah hose guys, hose mesin rumputnya guys. Kita akan buat dua guys, biar mesin dia power dan kompresi dia cukup guys. So kita akan tukar hose. Taruh silikon guys.
guys, kung papasang block piston.
Sekarang kita pasang kabel dan try start, guys. Guys, pemasangan blok dan crank shaft, bearing dan hoses sudah siap, guys. Sekarang kita try start, guys. Guys, ini Mitsubishi TB33 made in Japan, guys. Guys, sekarang kita start. Oke guys, sekarang kita try start, guys.